Thengthu nang. Nanglitum la-an arta ke-ong atumsi nangkachesong. Alang. Dusu pen aphi lo pulote ilitum kachopha alohi atum do. Alanglitum si pini laso amei meeting along alam abangke ako puthot nanglitum aphan nangpathan thu nang. Pini amei alamthe ke la-an chotlo. To, lasi, kado eta ingni dam lo. Paluji aphansi labangso Orunodoi pen de a scheme pen lapusonsi pidubomlo. Ante neli nang-arjupo Orunodoi scheme si kethe ma, mate nangtum khei longri nangsomar atum kevangjilang a-ove aphan kabirti si kethelo. Khei si kethe ma dei. Orunodoi ke scheme lake. Mo lapen kopine avedet tahai, mo government kerem lote avedet tahai chilu chok tahai. Seta ekhei ke itum doya nai mati dei. Ekhei aphansi itum matha nangji. Lasi Orunodoi amen pen, ration card amen pen, komane nangkebai dokok pulo tangte video record un-edetlo, case do lake. Arnisi hetsi All Assam along Communist a-party atum BJP a-against case pidetlo. Non BJP a-president aphan latum summon mate phapo latum aphan. Kopi tong ingsaiji ne laso aphuthak. Bai longle. Kebai pulo tangte lake nangpachobai lake dei. Tangka pen nam longle. Monit aphan pherhap longle. Lasi ilitum labangso Vokurvak aphan pen itum Vokurvak aphan ketot ason athak itum kachedandedetji aphan labang itum chere sa nai dei. Lapen vangthulipo, ilitum chetherak meme khangjang, inut a-CEM puset le anghoi along kedo, jakong along kedo pu Karbi Anglong dei. Ilitum penang atum ke hekpik, angthin thepik pusi pu dei. Angmum chevengset kalima kalang na Chauhan ke. Kalang odi. Angmum chevengset si CEM aphan kether. Komane mana atum sonde panep-et pu. Non panep theklo ma? Panep thekthe. Dei, inut a-CEM aphansi kangton kangthi pulo tangte langtha. Chetherak meme. Ante, Hemprek vang thek ma BJP atum. Hello lagi. Mane ra chunya bom chek the, Parliament along ke English alam thek nai, Hindi alam thek nai, Karbi alam pen Hemprek nangpithak ko speaker puke. Kya bol raha hai ye aadmi pu kok pu. अरे, MP साहब जी, कुछ हिंदी से बोलिए ना, नहीं तो इंग्राजी से बोलिए। Lapusi speaker atum puji kalima kalang. Assamese alam puji je Parliament along ke, ahok alam lo. Official language ke bang Hindi lapen English si ke-en jo. Kopulo, Amarsing Tisso son son, moi tu, এইটো ke party কি decision ল'ব, এইটো চকীদাৰ থাকিলেও চকীদাৰ থাকি যাম pu de. Le, ko, ko, ki hola hai? Ne, chowkidar thaki jam pu de thurdunde de bengulu. Chowkidar le choipo. Chowkidar itum dopiklo, dak bela theng atum ke aju itum night duty atum dopiklo Karbi Anglong ta. Lasi itum a-quality abang lang nangji. Lalo itum chinidam nangji abang ke. Lapen arnisi het jo, kopi dong aningje dun lilo noi la Amarsing Tisso kehai abang ke. Arjulo kopilo nangtum kehang dunpo pulo 242. Hey, 244 2, dei. 244 2 puke ave, ne dak India Constitution along, la Constitution of India lo dei ho. Ladak ta ave ho. 242 2 puke ave. Padoi pulo tangte 244 bracket hedi clause 2 pu bang tok dunme. Seta 244 2 pu ke hedi ave lagi. Mothe Amarsing Tisso mate BJP atum aphansi doma pu chade. Lapen ison kipu do thunang 275 1 pu bang thani. कर सकते हैं आप लोग, आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग कि बांग्लादेश, चाइना से आया है, 76 Karbi akur ke mo chinine, chinine ne, mangke hoi alam no ne neli akitap ta do he. Karbi apur ke mo lahai atum chinine setame angmum cheveng set, set, set. अभी नोटिस दिया है, 1 मंथ हो गया, आप लोग क्या कर सकते हैं? करो, एविक्शन कर सकते हैं क्या? Dak pen lo neli sentiment. Dei. Lasi neli hedi. Hala, inut Bihari nangthanlo, nangchini ma laphan ho. Neli. La dak pen sarso pon lo. Longsek along sarso pon. Oh. Ni. Lasi Karbi akhei atum okol komane aphan lake puchot kalilo, lake Karbi Anglong akhei arat aphan si langplot te kaningje lo. Ilitum Karbi akhei atum chechini pameni laso alam abangke. Lasi neli sentiment laso alam hedi. Aha, pake kam nangklem nangthedetlo mati. Pini an 7 years lo mati. Seta BJP sorkar kan ne nangchini, laso Madhuram Lekthe kan nangchini. Seta neli crorepati hanghe jo. Lak chin anta nangpipen pi phan. Sweety, ha longle hospital. Latum nangkepardiman thulo. Mo la arve nangklulo. Election. Arve ke election lo. Mo election apor pute nangbar takong ke. Pik arong ne. Congress, BJP, Aam Aadmi Party, Independent ne. Dopik ke de. Oh, Kerala, BJP ne amu de, nangbar takong. Election apor. Anke ningkan akangthim. Non la ilitum asong atum lale rong atok ano kethan kimu mane aphan ington kata jadun jadi mane aphan thengar ake ta jadun tadi. Thei kesung lo kota ne kajam lo tadi. Ha inglong angchun angchun along edon vet doni vet akam bide dota chihumri tami. Tumi dik hera juta nelitum ha Hamren hosti alo Langli along damlo. Pen kapale di paling deng pom ring. Bolero pen e bengan, bike pen e bengan ke, keng pen e bengan. Lapuan. Lahelo pini Karbi Anglong ningkan 70 lo arta sita pini arni anta emethang dak Karbi Anglong aso apok, et apok et atum pini arni anta kachihumri dam lapuan kesung. Lasi neli pulo dak havar kehar atum Uttar Borbil pu along dak Bongli arong along damlo pulotangte dak abangke kaprek. Dak ke ajo anam ta isi dia. Di ajo ta street light do ke di. Metur borbar di ke. Di pulo lake bangke JKB arong pulo. Lahelo si Karbi atum ke sarbalam thelo, eso ke raji ur, bangso si karhi pu lahelo. Di, kechanlo, lapuan nangkechanlo, non ke phiri me angdeng si dolo. Seta ilitum kamatha abang parsik o-e pu aphan chot. Neli isi atomo abang dak than nangtum, je so je atomo abang ding le. Police dolo, police along lang dolo. Lapen aklong pen nang ini thorbo lo. Amat aso alang, police aso alang along chonghu joklo. Akereng. Amat si lang mapi sobom lo. Amat chonghu abang kan hoi lo hai. Anke alang so chiat lo, chonghu abang si mathalo pisi plek jek mat lo hai. Oh. Anke alang abang ke so chiat lo, asap so chiat lo ke mathalo, dak pini siksak lo lapu. Alang pisi trek jek na pulo ke la abang abang sapso kala kosong lo ko kabor-idun hedi. Oh, kedo dak akeso lo kachechak aphan bor-ibomlo. Adjust kedo do mati. Kachechak aphan bor-ibomlo. Alang so thuchiat. Ai trek chiat lo ho pu. Bor-i thuchiat lo. Anke nang so thuchiat bor-i chiat. So chiat bor-i chiat lo aphi abang ke alang arlo boilo ke di. Alang arlo boilo para chongho chi mathalo di dak ke dun-elo par ke. Dun-elo pulo kechoni pulo amat ajakong abang ave thudet lo. Koson ajakong avedet ke athema hala lang so hu ahut di. Laso chiat so chiat ahut abang ke unjibon, unjibon pu laso kabor-idun amat ajakong abang ke damthailo. Ajakong damthai amat aphi abang ke ne un-elo dak pen chepajok nangpo pu alam abang ke chon un-edet amat dak pachi-uplut lo. Laso atomo neli pusi thanlo pini Karbi Anglong. Ha, Bokajan apirthe lo. Kadokave dak vote kejok amonit bang 35,000 do, 35,000. Kadokave bang. Long live! APHLC long live! J.I. Kathar long live! Kathar long live! J.I. Kathar pehai nang ma? J.I. Kathar pehai nang ma? Napi Darjan pi hai nang ma? Napi Darjan pi hai nang ma? Angtong Ingti Kathar achithi pidi nang ma? Angtong Ingti Kathar achithi pi. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Ahirjume jongsi dolo pute chunvek pulote si non Karbi Anglong arat komat mat atumsi kekroi kelang ma, halatum neli choningri ingtunglo, pini laso kachesong along, laso asong along itum kadokave ta epeng vet le itum dothip nang. Neli ke kaiketa puverlo. Karbi Anglong arlo bang dak keche kebe atum ko-an ma kedo-an. Halatum amen ingthan thu-et aphi abangke itum BJP, Congress, ASDC, APHLC pu chibung pring sita alam the-o-e. Jokle hai sita ilitum khei si ok avi si, ok avi si haipo ke di. Laso abang alam ave. Seta non abangke ingthan the aphrang abangke laso party kachipitin ret abangke lake chokchelo lake. Oh, athe laso aputhak keklemji aphan kehangkong ke APHLC asong no, si hangkong anda le jo pini ke. Apotsi APHLC asong aphansi pathe nangpo, pading nangpo, ho-orpi nangpo pusi neli choningri ingtunglo. Lapen nelitum sita rat aphan ke lamchak chipi do. Mo jakong horang le long pusitame lake chari pon bami po lahelo. Rat aphan lamchak lo ke. Sorkar along ingnilun kopo jakong horang lason chepharang bare titi son do he. Aron ri pen. Si jasemet ke rat atum ta ingsai dun ingso aputhak abangke. Chu kedamtang MAC election ahut sitame Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok ongdung, Mosing Timung atum. Mo penang li kosonsi code of conduct le pangdak tanglo pulo tangte sorkar akhi ke-en longlelo. Di, non kedobom atum ta. Seta hala ahut ke Tuliram Ronghang akehai lapen halahai Mosing Timung ala akehai atum abangke sorkar agari pensi ha DC ahem an lodamchok. Di, lodamchok. Si neli hala ahut ta chesong undutlo. Nelitum aphan abangke candidate lo sita nangpalut longle. Alangtum abangke lut long. CEM ke kalilo mati code of conduct pangdak tanglo pulo tangte lake. Lake rat atum ke akimi kangvai thupo aporlo lake. Jut-etlo, halaso anghoi jut-etlo. Seta chepharang bomlang. Si non le thot seta code of conduct pangdak-etlo seta sorkar akhi pen rat aphan kapar-i, kapamanghuji pu abangke lake chokche aron rilo lake. Si rat atum abang lake ingsai nangpo lake. Non police army ke alanglitum arideng si chibi adi mati. Seta lahelo rat do nangpo thek lahelo tiyo. Jakong along dolo pulo tangte aron re klemtap klemphru aning hanglinglo. Seta kangsai ke rat along jakong do mati. Nangli kangsai abangke peremdet nangpo lahelo kangsailo. Oh, vote pipedet nangpo lahelo kangsailo. Ington nangne, ingthi nangne, chok nangne, theng nangne. Vote pipedet noi lahelo kangsailo. Lasi rat atum la ethe abangke chini pame nangpo. Komat ma kechokche, komat ma aron re keklem. Rat aphan chongthui chobai kachenek atum aphan abangke ingsai nangpo pulo tangte lake vote kepipe helo kangsai. Lapen ahokpet atum aphan keklem dam atum aphan kangvai pulo tangte lake vote kepi helo. Lahelo arni lo kente, arni kethenei arni lo vote kepi arni ke. Lasi duk kave sitame Karbi Anglong rat det 26 arni abangke hem pen bar vek nang. Pini ke det along khei apharman pura halaso arni abangke nelitum asong hem pen chiningri abangke la KC arjan, napit arjan along vote kepi pen itum asong APHLC pen kethurdun sar J I Kathar aphan pahai aphan chiningri pen rat aphan chiningrilo. Tolo ma? To. Pini dak Langpher homosti arlo, Uttor Thangpet pulo, yes, kita Jengbe Rongnong, penang dak arat pen itum chingki chethanlo. Lapen ongdung arat sita chetonglo, si ning aronglo, dak Langpher homosti pen penang arat ke nangbarlo. Si nelitum ketheklong abang lahelo, dak arat sitame nangkebar ke aning arlo ethevet. Pini dak kachetong kachingki pen chini-etlo. Kadokave sitame pini kopi scheme lo nangpipo, kopilo keklempo, laso abang le adjustment kacharju kali. Seta pini ke det khei longri tengnai ho. Ilitum detlo ho. Non eklem ke ta avelo ho. Laso det si, laso la lamthe isivet pensi rat atum ke pini ta kachetong. Si ning sampik, laso kachesong along pini rat atum nangkarchakdun, nangkarchakdun abangke ning thepik. Si lapuson le rat atum ahirjume. Lalo lasi dak pini Uttor Thonglokpet kapachoklam along sar Angtong Ingti vang-iklo. Pharang ke kalang lote ma nelitum dak Uttor Thonglokpet ahavar ta BJP alongsi do-et. Seta non pu pini arni an ta nelitum thang avar sai longdunde. Lasi pini arni ke Angtong Engti J I Kathar sar aphansi napit arjan along vote joksi nelitum dak Uttar Phonglokpet havar ke Angtong, J I Kathar aphansi pahai pu pusi nelitum dak Uttar Phonglokpet arat ke nelitum pini amei meeting phalo, lasi nelitum la-ansi nangthan ningthe ik chotlo. Tarik 28 arni ke sob ning siret pen si dorak ket si. So arni bang sob ta chingki si jok pamit ko nanti arjan arjan songsi pahai et nangpo sob ta. Neli ke pave-e arni si lam kedamtang arni. Sa chehang nelitum kesung district lam labiklo. Pocket chethik et et pensi nangtum neli along vang nangji pusi neli han pusi nangji. Neli along nangji pote bhara chethik et chethik et si vang nangji, neli along ke lahai neli area kali. Modhoram area neli along vangji. Komatlo lake? Omor Tisso. Omor Tisso di. Omor Tisso si vangri pu neli hanang. Anke Tuliram Ronghang lo ke nangkeche. Sopo ining ipung si neli chetere du. Lasi? Laso masi nanglitum ke mane APHLC along chepok dun. Chepok dun dun. APHLC along si neli nangsam lo si. Karbi Anglong akhei kesung keboi ke lake Karbi Anglong arat atum an chini. Neli det lake chini kali. Bang akhei nangkechenik, bang akhei nangkepet, longri pherang pen chenglok. Ha, iru Semson Sing Ingti ko-an chepadukang. Jila nangpalong pilok pen, dalal atum si nangcho varetlo, do varetlo, akhei aphan chinine, longri aphan chininelo. La bang akhei aphan si ale pathe varetlo, la voter list pen lo, bang akhei ke ale chepathe-i, keklem kedam, mane lasi la opportunist, la BJP punoi, Congress punoi, lahai atum ke la ne gadi mane inghoi long nangpo, ne hai nangpo, akhei ta chininelo, longri ta chininelo. Karbi akhei keduk kelang kesung keboi ta latum kelanglelo. Latum ke la maropo ne hem plang nangji, bagan do nangpo, pirthe lan velo. La arvi ar-e langlelo, akhei akesung longri ahoi adui pirthe. Ho Nagaland longle kechojor pen chenglok 50 lakhs pen ko 76 hectare. Ko-an, kali 50 ko-an hectare nangchojor lahai ke lahai dalal atum lo. Lasi Karbi Anglong lasi non itum ove kimi atum punoi, matha thekser atum punoi, akhei longri cherai aphan anuttin ta bor-i nangpo, anuttin ta matha pameme pulo tangte ho Tripura, Tripura Bangli atum non chodet, non Tripuri akhei abang non bang, ako belek si alangtum district Hemprek kechehang atum nang. Lasi ho suban chethan bom, neli aphrang movement along si do monit. 1986 ASDC movement ahut along ta kedo monit, ereng keso jail kedo ke lake aron lo he movement along ke lake. Ining oi, sitame halaso ta nangpachundunde la arleng kethe atum inghoi chithi chot la-an amat nangpajuroilo. Anke neli ta anpar ke neli pran meme detlo, nahok adun thedetlo, si pini ning chehai un-e pen neli LPC, ene ke birta longbom he neli. Oh, thik lo, mesen lo, latum nangchesong lo, mesen lo pu ning chehai un-e si neli nangkedun pini ta, kengcheng lokpet, kharak re pin pen neli nangkedun. Tar mane neli ta chesongdet monit mati, ning chehai un-e. Lasi neli nangkedun. Lasi anisi Mohet Chonghan, ki Chonghan bole, Munan Chonghan kaningje neli phone ave de, bang aphone pensi kelang, ladak pen ta neli ke sentiment lo. Number one, आप लोग क्या कर सकते हैं कार्बी लोग? आप लोग तो बांग्लादेश, चाइना से आए हैं, 1976 में आए हैं। Halatum ke pur kemo ke lake aphi alam lo he. Seta la-an sentiment ning kechoteng. Ajo 1 month, 1 महीना हो गया, आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग lason si ningje mati, lake neli le ke ningje abang kali le, hala bang ningje alam si neli ke than thek lo. Nangtum pilo nangchodir rak thek lo, pilo nangklem thek lo lalo mati alam abang ke ningje la. Lasi halaso ahut, laso alam kaningje pen neli ekdom sentiment dutlo. Neli keng kekok jok sitame neli ta khei longri aphan chinghong duk. Dak pen nelitum kedam thekthelo, bang UP Bihar ahem do, alongle phelang do, ladak ke vani vani si nangkecho mati. Anta la anta ilitum Karbi atum aphan dom nangpilang, ilitum Karbi aphan la-an nangni totlang. Lasi neli ta ning sodung he, lasi neli ke ning arongpik, La APHLC laso kachesong along neli ekdom, mane neli kachesong along pulote neli ke kaita welcome lo. Kaita mane chedon lo neli abang ke. La-an lo. Dei.